Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. Kata-kata gas berputar terus di kepala. Apa bener ganti ke pistol lebih cepat daripada reload? Yuk kita buktiin sendiri. Percobaan pertama, kita akan reload. Dan ternyata untuk reload butuh waktu 2 detik lebih. Gimana kalau ganti ke pistol? Waktu yang dibutuhkan untuk ganti dari primary ke pistol lebih cepat. Cuma perlu 1 detik lebih sedikit saja. Ternyata gas benar. Selanjutnya, konten apa lagi ya?